Yo friend, jumpa dengan saya kembali. Kali ini saya akan mengunboxing Master of Universe, yaitu Tridor. Ini merupakan kuda yang digunakan He-Man untuk berperang melawan Skeletor. Ukurannya cukup besar sekali. Kemudian ini untuk tampilan belakang seperti ini. Ini kebetulan sobek dari sananya ya. Metal Toys. Ini ada dua. Ini saya beli Battle Cat yang kedua karena memang seri He-Man sangat banyak sekali. Yang ini Mechanic and Ground Reaper. Nah, ini merupakan mainan terbaru saya. Untuk tampilan belakangnya seperti ini. Ukuran sama ya, rata-rata ukuran untuk kemasan sama. Jadi nanti kita akan mengunboxing di video yang berikutnya. Semoga bermanfaat. Hanya permainannya dapat menyatukan.